Amen. Aleluia. Ia le Atua lenei taeao. Ia, o a mai oe lenei taeao, taeao malulu. Malulu le matou atunuu. Ae viia le Atua i le alofa ma le agalelei o lona, o lana faasoa ia, aemaise foi o lona agalelei i luga ia te i tatou. Nei taeao e faatalofa atu ma ofafa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia aemaise foi o le tino o Keriso ua foi ma e masani ma paaga i luga o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Nei la taeao e faatalofa atu ma ofafa atu, ia e faatalofa atu foi i le tatou aiga i lenei taeao. Maleifua mai i fanuga lelei o le alofa ma le agalelei faasoa o le Atua i lou soifua aemaise foi o se ola. E lagona le loto faafetai ma le loto faamaulalo i luma o le Atua i le tele o taimi. Ona e le o tuuaunoaina i tatou e le Atua i mea tatou te i ai. O fea lava le tuluiga o le lalolagi o lo o e aumau ai ma e nopiai ai, ona o feau ma galuega ia aemaise foi o le valaauina a le Atua i le soifua ma le ola. E talitonu lava le taofi ma le lagona o lo o i ai pea aao alofa o le Atua i luga ia te i tatou. E pei lava ona faailoa foi ma faasoa ia te oe i luga o le tatou polokalame, pe tatou te lelei pe tatou te leaga, pe tatou te faaletonu po o a lava i tulaga tatou te i ai, e le mafai ona aveeseina le alofa tunoa o le Atua i luga i lou soifua mo tatou tagata. Nei la taeao e faatalofa ma ofafa atu i le paia ma le mamalu o le tatou aiga ua agai mai i lenei taeao. Talofa atu lau susuga i le faatonu o le tatou TV Kerisiano, lau susuga i le faafeagaiga Mike, ia aemaise foi o le susuga i le faafeagai ia Nanai. Ia faafetai le mafuta mai i lenei taeao, viia le Alii. Faafetai foi mo le malu taeao, ia aemaise foi le polokalame le susuga i le faivagilia ia susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi, viia le Atua. Ona o lo o taoto foi le Afioga Paia a le Atua e galulue mea uma mo le a? Mo le lelei. Amene. Ina ia faatupu ai pea ma ia faapena ona naunau pea o tatou loto, ona e i ai le faamoemoega e pei lava ona ou talanoa atu foi ia te oe i le tele o tatou polokalame. E i ai le faamoemoega o le kerisiano. Taoto ia tagata o le lalolagi ia pe a faapea latou te le malamalama i le tausinioga ma le taufutuliga lea tatou te i ai i le taimi lenei. A tatou te naunau ona e i ai le, e i ai le faamoemoe o le kerisiano, ma e i ai le sini autu o lona tautiga, ia aemaise o le gapatia e ala i le feau ma le galuega o lo o totofi ma galulue ai ana auauna i so o se tafa o lenei lalolagi. A o lenei taeao, ia e faatalofa atu ma ofoalofa atu, paia ma le mamalu o le aiga o Keriso, ia, viia le Atua, faafetai ua toe faaopoopo e le Atua se isi aso, a o se isi foi malosi ia te oe i lenei taeao. O le viiga lea e ao ona tatou faafetai ai i le Atua, aua o le mea moni lava, ana tatou momoe lava mo tatou momoe atu ai, ia faapenei ua i ai se tala faanoanoa i luga o le tatou polokalame. Ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, ua sopoloa foi le malaga a le maliu ma le oti i lou soifua ma so matou ola, ia a lea ua tatou tafai i luma i nuu i le agalelei ma le alofa faasoa o le Alii ia te i tatou. Nei la taeao, ia, momoli atu le agaga faatalofa, ia, aemaise foi o le tatou mataupu, ia, ma tatou talatalanoa e ala i le faasoa i le lelei ma le faamaoni o le Atua. Afai e faamaoni le Atua ia te oe, ia, na fai mai lea, amene. Ae a faapea e le faamaoni le Atua ia te oe, ia na aua le te fai mai amene, amene. A o lau lava ia talitonuga ma lau lava ia foi auaunaga i le Atua, se o se Atua e ese ina, o se Atua ina faamaoni. E pei lava la e taoto le Afioga a le Atua, e ui ana tatou le faamaoni, e faamaoni lava le Atua. Amene. Pe tatou te piopa, pe tatou te faaletonu, o a lava tulaga tatou te galulue ai, pe tatou te faamaoni, pe tatou te le faamaoni, e le suia lava le Atua, o ia lava o le Atua e faamaoni. Amene. Nei la taeao o le a tatou o i se tatou mataupu tatou te faasoa ai foi mo tatou talatalanoa. A i ai foi sou finagalo e faaali mai i luga o le tatou polokalame, ia e tatala le avanoa mo lau susuga e faasoa mai foi se manatu, aemaise foi o se mau tatou te faasoa mo tatou talatalanoa i lenei taeao. Ia, tama, matou valaau ia te oe i lenei taeao. matou mafuta ma lou atunuu aemaise o auauna totofi i so o se vaega o le lalolagi. Tatalo i lau afio Tamae, ia natia le faatauvaa o matou tagata. A ia faapena ona galueaiina loto taitoatasi e ala i le mana o lou Agaga Paia, toe faatupuina ma ia toe faaolaolaina i matou, aemaise ina ia faatupu le olioli o matou loto, matou te auauna ma galulue mo lau afio. Afio maia oe i lenei taeao Tamae, suo tosinaina o matou loto, e ala lava i lau upu aua o oe o le Atua e te le pepelo. A e fetalai e le mafai ona foi fua lau upu seiloga e faataunuuina le mea ua e finagalo ai. Afio maia oe i lenei taeao, mafutaina i matou e ala i lou suafa Iesu. Amene. Aleluia. O lea la ou talatalanoa ia te oe, o lea la a toe sosoo atu le tatou mataupu pei ona tatou talanoa i le vaiaso lea na tea nei, i mea nei o feagaiga. Ma o i loa la lea la ou talanoa ia te oe i le moni o folafolaga a le Atua, ma le faamaoni o le Atua e ala i lana polokalame, pe ala i lana feagaiga na fai ma Aperaamu, na mafua ai ona tupuga mai le nuu o Isaraelu, ia ma ua tatou manuia ai ona o le ai? Ona o le feagaiga a le Atua ma Aperaamu. Amene. Mataulia lea sa tatou talanoa ai i le vaiaso talu ai i le feagaiga a le Atua ma Atamu, na le i faataunuuina le finagalo o le Atua i luga ia Atamu ona ua ua le usitai ma ua laa ese le tagata mai le feagaiga ma le Atua. Tatou oo mai i le feagaiga a Noa ma le Atua, na usitai Noa i le Atua. O le mafuaaga foi lea na ala ai ona faamanuia e le Atua ma saunia e le Atua le vaa ma tuuina i ai Noa. O le ata lena o le siitiaga. O le aveeseina mai o le tagata mai le puapuaga, po o le faasaogalemuina mai, po ua faasaoina mai e le Atua mai totonu o puapuaga. Amene. O le ata o le vaa lea na i ai Noa, o le ata o le siitiaga. Ua aveese mai tagata sa i ai, tagata amiotonu, aua e soifua mai Noa, na o Noa lava le tagata amiotonu i lea augatupulaga. Ae o le isi lea vaega na faapena ona faamanuia ai lou loto, o le feagaiga a le Atua ma Noa, o Noa se tagata usitai. Sa ia faalogo, sa ia le manatu i lagona o tagata, ma le faifaiga o tagata sa faifai mai ia te ia. Ae sa, ae sa lagona e Noa, ona e a? Sa talanoa Noa ma le Atua. E le i talanoa tagata nei ma le Atua, na o Noa lava na faaali i ai le Atua, o oe o le a fausia mai le vaa e faasaoina ai tagata. O ai la le tagata e faalogo ma sau i le mea lea e fai atu ai Noa, e faasaoina. Peitai ane, ia, o le lalolagi lava ia i na ona po o Noa lea ua faatusa ai le lalolagi nei. Pei o le fetalaiga a Iesu, e pei ona po Noa, e faapena foi ona po nei o e soifua ma o tatou ola ai. Amene. Ae o se vaega lea o le, o le feagaiga lea a le Atua i le faamaoni o le Atua i lana feagaiga ma Aperamo, le oo mai i le aso lenei, o le tausi lava e le Atua le feagaiga lea. Amene. Aleluia. E le pei la o tatou i isi taimi e, e faifai le feagaiga ia na e toe momoe ese lea ma le feagaiga. Ah, amene. Aleluia. A o le Atua, e le faapena. O le taimi ana tatou osi feagaiga ai mai le Atua, pe te alu ese ma le feagaiga, pe tatou te o ese ma le tatou tautoga na fai ma le Atua, e le mafai la ona alu ese ai le Atua. Aisea? Ona e taofi e le Atua le mea lena. Amene. A le taeao la lenei, lea la tatou o i le tusi lea Ioeli. O le tusi lea a le perofeta lea o Ioeli, o i o lo o taoto ai le finagalo o le Atua i tausaga amuli po o tausaga e gata ai po o tausaga ia ua tatou i ai. Amene. Ona o i atoa lea e taoto ai le finagalo o le Atua e agai i lona nuu. Amen. E pei la ona ou faasoa foi ia te oe i nisi o tatou polokalame ma le tatou faasoa. O le taimi lenei o nuu ese, o lea tatou te i ai i le alofa tunoa o le Atua i le piliota lenei. Amene. O lea foi tatou i ai i le piliota lenei o faigalotu, te vaai i le tele o lotu ia e faatutu. Amene. Aleluia. Faatu ae le Ekalesia, faatu ane le Ekalesia, faatu... E mafua i fea? O luga o le alofa tunoa o le Atua lea i luga o nuu ese. Ae a oo ina toe liliu le Atua i Lona nuu ma toe faasaga le Atua i Lona nuu, ona uma loa lea o le alofa tunoa o le Atua i nuu ese, i le piliota, ae toe agai le Atua i Lona nuu. Aisea? Ona e toe agai le Atua i totonu o Lona nuu e tusa ma Lana feagaiga, e toe foi e faatu le faleie o Tavita ua leva ona pau. Amene. E le i toe fausiaina la le malumalu i totonu o Ierusalema e oo mai i le taimi lenei, seia faataunuuina le polomisi lea, po o le feagaiga lea a le Atua ma Lona nuu o Isaraelu. Amene. O le mataupu la lea Ioelu na mataupu e 3. O lo o talanoa ai Ioelu fai mai, o le ulutala o le tusi lea, o le toasa o le Atua i e o agaleaga i ona tagata. Amene. Aleluia. E pei la e faa, e, e, ou te talanoa sao atu lava au ia ia te oe lea te faafofoga mai i le taeao lenei. Afai o lo o e tauemu iā Isaraelu ma e faifai iā Isaraelu, afai foi o lo o e, o le a le tulaga na e te faifai iā Isaraelu, lea ua e faafofoga mai i le tala lea i le tusi lea a Ioelu, lea ua, o le upu na a le Atua na aumai ia Ioelu e tau atu i le lalolagi ma tagata, e le toasa o le Atua i luga o tagata e e agaleaga i lona nuu. E pei o le polomisi po o le feagaiga a le Atua lea na fai ia Aperamo, o se faamanuia ia te oe, ou te faamanuia. A o se fetuu ia te oe, ia o le taui lava lena o le a? O le fetuu. Lona uiga, e toe taui e le Atua e sa agaleaga i lona nuu. O le isi lea vaega e ese lou, e le isi lea vaega e ese lou faa, lou fiafia i le Peresetene lea o Amerika e tulai mai, ona e malamalama lelei le tamaloa lea Trump i le, i le faamanuiaga la ia Isaraelu. O le ala, o le ala pogai foi lea o le, o le faamanuiaina o le atunuu lenei o Amerika i so o sana fuafuaga ma so o sana polokalame, ona e support tele le atunuu lea po o le Malo tele lea o Amerika ia Isaraelu. E oo mai lava i le taimi lenei, e matuai vavalalata lava Malo ia e lua. Aisea? Ona e malamalama lelei le Peresetene o Amerika lea i le taimi lenei i le faamanuiaga la i luga ia Isaraelu. O se faamanuia ia Isaraelu, e faamanuia i ai le Atua. A o se fetuu ia Isaraelu, ia o le tali o le malaia. Lea la fai mai ai le tusi a Ioelu lea la tatou faasoa ai i le taeao lenei. Amene. Fai mai, Faauta mai, o ia ona aso ma lea tausaga, pe a ou faafoisia le tafeaga o Iuta ma Ierusalema, ou te faapotopotoina ai nuu uma lava, ou te aveina ifo i latou i le vanu o Iosefatu, ou te faasalaina ai i latou ona o lou nuu ma lou tofi, o Isaraelu o e na faataapeapeina e i latou i nuu ese, o lou fanua foi na latou tofitofia. O le upu la lea a le Atua o lea e faatatau i nuu sa latou agaleaga ia Isaraelu. Amene. Aleluia. Ma tagata sa latou a faataua ma latou aveesega ma ave faatagataotauaina tagata o Isaraelu. Lea la e fai mai ai le tatou mataupu i le taeao lenei pei ona e faafofoga mai i le taeao lenei, lea e faapea mai le Atua, Faauta mai, o ia ona aso ma le tausaga pe a faafoisia le tafeaga o Iuta ma Ierusalema. Amene. E pei lava lea e pei e faa, pei o lea e faatafetafea faapea Isaraelu i le taimi lenei. Amene. Ona o le a? Ona o le alofa tunoa o le Atua lea i luga o tatou. Aleluia. E ala la ona faapea mai pei e faaleago le Atua i lona nuu, ae leai. O la e silafia lelei e le Atua lona nuu. Aisea? Ona o lea e fai mai le tusi ia le, a le perofeta loa Ioeli le mataupu e 2. Amene. Fai mai, ou te faapotopotoina ai nuu uma lava. O le tala lea a Ioelu fai mai le Atua, o nuu uma ia na faasaua ia Isaraelu po o e na latou faoa fanua o Isaraelu. Lea fai mai i, ou te faapotopotoina ai nuu uma lava, ou te aveina ifo foi i latou i le vanu o Iosefatu, ou te faasalaina ai latou. O le upu la lea a le Atua. O a la nuu ia e faasagasagatau iā Isaraelu ma e fetuu iā Isaraelu? Lea ua e faafofoga i le tala i le taeao lenei i le molimau a le perofeta o Ioelu e ala i le fofoga o le Atua. Fai mai, e faapotopoto uma e le Atua i le vanu o Iosefatu, ae faasala e le Atua. Amene. E le pepelo la le Atua i lana feagaiga po o lana folafolaga na fai ia Aperamo i le amataga. Aleluia! Ua mavae atu au ngā tupulaga ma mavae atu au ngā tamā i nā ona pō o Isaraelu. Ae le mafai ona laa ese mai le Atua i lana feagaiga seiloga e faataunuuina ma faamausaliina le feagaiga a le Atua ma lona nuu. Amen. Ua le sau ai i le upu lea fai mai, Aleluia, ou te faasalaina i latou ona o lou nuu. O ai la e refer agai ai? O le Atua. Fai mai le Atua, ou te faasalaina outou ona o lou nuu ma lou tofi. Amene. Aleluia. E i ai lou faasinomaga. Amene. E i ai lou faasinomaga. O lou tofi ma lou tofi na aumai e le Atua, o lou faasinomaga o fea? O lou faasinomaga o lou aiga. Amene. O au mea totino ma lou fanua ma mea uma na foaina e le Atua, o lou tofi lea, o le tatou tofi lea. Lea la ua fai mai le Atua i nuu ia, Ou te faapotopotoina la outou i le vanu o Iosefatu, ou te faasalaina outou, ona ua outou a? Amene. Ona ua outou a? Ona ua outou, ona ua outou faia lou nuu ma lou tofi. Amene. O le feagaiga mo le mea o le, o le feagaiga o mea, o feagaiga o mea e faavavau. Amene. A osi se lua feagaiga, e le mafai na, e, e, e le mafai na faapea a fia alu ese ma le feagaiga ona tatou ese lea ma le feagaiga. E i ai mea e tatau ona toe, e i ai mea e tatau ona fai agai i le feagaiga. Ae o le feagaiga lea e pei ona aumai e le Atua, o le feagaiga e faavavau. E faavavau le feagaiga. E pei foi la o oe ma si ou faletua ma, ma lou toalua lea e te lua nonofo nei, na osia le lua feagaiga i luma o le Atua, na faamauina e ala i le sakalameta o le faapoipoga, na seal, na molimauina e le tele o tagata, aemaise o le Agaga Paia sa molimauina le feagaiga. Amene. Ae pei ua faataloga i vai le mea lea o le feagaiga i nei vaitaimi. Mafua i fea? Pe ua leai se taua. Amene. Pe ua, pe ua avea o se mea foi lele ua le taua i le tagata le mea o le feagaiga. A o le feagaiga o mea e faavavau. E oo foi la le feagaiga a oe ma lou toalua, lea foi e taoto le Afioga a le Atua, lea fai mai ai Iesu, o se ua faatasia e le Atua, e le mafai e se tasi ona, ona faateatea eseeseina. A ua ala ona tetea mea ia, ona ua, ua faataga e le tagata le mea sese po o le leo sese e sau i totonu o le feagaiga, ua mafua ai ona, ona fevaevaea'i feagaiga. Amene. O le mafuaaga foi lea e ala ai ona tutupu mo mea o aiga, aiga foi ia ua, aiga ua malepe. Mafua mai fea? Ua mafua mai ulugalii keke'a. Amene. Aleluia. Ia o isi ulugalii ua tatala feagaiga ua matutua fanau. Aisea? Ua faalogo i le leo sese pei o le leo lea na faalogo ai Atamu. Ua le faalogo i le leo o le Atua na avatu ia te ia le mea e ola ai ma le mea e manuia ai, a ua faalogo i le leo na aumai e lona toalua faaaoga mai e le tiapolo. E le mafai ona nofonofo le tiapolo i mea nei. E le mafai. Aisea? E sau lava e suesue mai lava se auala ina ia tavavae ai tatou, ma ia tatou o ese mai ai ma le tatou feagaiga ma le Atua ua uma ona osi. E pei foi la ona i ai le tatou mataupu i le taeao lenei, ma le faasoa i le taeao lenei, ua le fai mai le Atua i, Amene, ou te faapotopotoina ai nuu uma lava, ou te aveina ifo foi latou i le vanu o Iosefatu, ou te faasalaina ai latou ona o lou nuu ma lou tofi, o Isaraelu. Amene. Vaevae ai. O le nuu ma le tofi o le Atua. Aleluia. E pei foi ona ou pei foi ona ou talatalanoa atu ia te oe. O le nuu lea o le Atua e le i mafua mai ia Aperamo. Ae a, na mafua mai ona o le finagalo o le Atua na mafua ai ona ia valaauina Aperamo. O le a mai ia te oe se nuu e tele, o le a faamanuia le lalolagi ia te oe, e oo lava i tuluiga o le lalolagi, e manuia ia te oe. Lea ua tatou manuia ai. Amene. Aleluia. O le vaega la lena e pei ona ou fia, pei ona ou talatalanoa atu ia te oe i le taeao lenei, e pele ia te oe lou nuu, e pele ia te oe lou tofi. E faapena foi la le finagalo ma le lagona o le Atua, e pele i le Atua lona nuu, e pele i le Atua lona tofi o lona faasinomaga. Amene. Ua fea le lalolagi nei tatou te oo i ai? E pei o le upu a Tanielu lea na tatalo, e sisi lava le faamalama ma e vaavaai i lou faasinomaga i le mea na e, na e soifua ai. Amene. Pe fia lava tausaga ma fia aso o tatou i atunuu mamao ma atunuu ese, e le mafai ona aveeseina lou manatu ma lou lagona i lou faasinomaga ma lou aiga gafofoa ai. O lou tofi mai le Atua. O le tatou tofi mai le Atua. Amene. E faapena foi la le lagona ma le finagalo o le Atua, ona o lea ua sa'i le Atua, ona o le tele o nuu ia e faasagatau iā Isaraelu, ma latou faatauina fanua o Isaraelu. Aua lea fai mai ai i i, le isi vaega lea e i, fai mai, O e na faataapeapeina i latou i nuu ese, o lou fanua foi na latou tofitofia. Vaevae la e i ai le matautia. Amene. Mataulia ina ua o ese mai Mose ma le fanauga a Isaraelu mai tonu o Aikupito. Na fai la i ai o le Atua iā Mose, o mea uma e soli i outou vae, o mea na outou. A o le a le mea lea ua tupu mai nei? O lea ua amata, o lea ua taumafai ia atunuu Arapi ia e matuai oomi mai Isaraelu i totonu, ua e vaai i le fafanua. Na ona uma o Isaraelu, sami loa. La la ua taumafai nuu Arapi e una'i Isaraelu agai i le sami, a o le folafolaga a le Atua iā Mose, o mea uma e soli i outou vae, o mea na outou. Lea la e fai mai ai le Atua i, O te matuai faasala ia te outou, ona o mea ia. Muamua, amene, fai mai, O te faasalaina ai latou ona o lou nuu. Talofa atu i le tina ia Agalelei Agalofa, viia le Atua, faafetai le mafuta mai lenei taeao. Ae pei o le talanoa le Atua, ona ua pei ua lagona e le Atua lona faanoanoa, po ua lagona e le Atua lona, amene, lona alofa i lona nuu. E ao foi la ia te i tatou, aua ne i o tatou faataaloga i vai le mea lea e tupu i le taimi lenei, ona o le alofa lea o le Atua ia tatou, lea e tau, lea e faapeapea ai Isaraelu, ae le o aveesea ai le alofa o le Atua i lona nuu ona o le fatu ma le ioimata o le Atua. Amene. E ao la ia te i tatou o nuu ese ma, ma tatou lea tatou te i ai, tatou te le i ai i totonu o feagaiga a le Atua, ae faafetai o lea ua maliu Keriso, o lea ua faaolaina ai tatou ua tatou talia le toto lea ua taua ai oe o le isi Isaraelu. Amene. Ae o le ae po ae o le ae o le uiga o lau faamatalaga i le piriota lenei tatou te i ai, faataua le avanoa ua aumai. Amene. Aua ne i o tatou faatalale i le avanoa lea ua aumai. Vaai le avanoa nei te i ua misi. Vaai le avanoa nei te i ua maumau. Amene. Aua a oo ina misi le avanoa, tatou te toe fiu e sue se isi avanoa, sorry, ua leai se mea. Amene. Pei foi o lau faasoa ia te oe i le vaiaso na tea nei. Amene. Aleluia. O lea alofa mai le Atua, o lea tatala mai le avanoa a le Atua ia tatou. O le tele loa taimi tatou te o i le Atua, tatou te o i tua, tatou te o i totonu, tatou te o i fafo, tatou te o i totonu. O le tele la o taimi e fuli ai o tatou tua i le Atua. Ae a oo la le taimi e fuli ai le Atua ia tatou, say sorry la, tatou te toe fiu toe augani. Amene. E toe fiu tatou e toe faamalie le Atua pe a oo ina liliu le Atua ma tatou, e le toe i ai se tatou avanoa. E le toe i ai se tatou avanoa pe a oo ina liliu le Atua ma tatou. O ai e faamalieina le finagalo o le Atua pe a oo ina liliu le Atua ma tatou ina ua tatou lea tausi i le tatou feagaiga ma le Atua? Amene. E pei foi la o lea fai mai le Atua i, ona o lea taoto le afioga a le Atua ma le upu a le perofeta o, o Ioeli. O lea tuu mai ai i le faasala a le Atua i nuu. Lona uiga, e i ai ma atunuu ia latou te Latou te osofaia Isaraelu. A le tuu mai ai. Fai mai, O te faapotopotoina ai nuu uma lava, o te aveina ifo i latou i le vanu i o se fatu, o te faasalaina ai latou ona o lou nuu ma lou tofi, o Isaraelu, o e na faataapeapeina i latou i nuu ese, o lou fanua foi, ua latou tofi tofia. Amene. Tatou vaai la i ai, o fanua o Isaraelu la i le taimi nei, la ua taufao e tagata la i ai o. A o le a le folafolaga a le Atua na fai ia Mose ma Iosua? O mea uma e soli outou vae, o mea uma aga a outou. Lona uiga, a tatou tuu la i ai, o le matua tele lava o le Isaraelu totonu o sasae totonu. O le a le mea la e fai ai nei? La e tau faaofiofi lava Isaraelu i si tamai, i si tamai mea la i ai i le taimi lenei. Ae pei o i o le sa'i ai le finagalo o le Atua ma sasaa ai le lagona le malie o le Atua i nuu ia. Ona o folafolaga a le Atua na fai ia Aperamo ma le la feagaiga na fai ma Aperamo, lea ua mafua ai ona e manuia ma tatou manuia. E ao la ona ou faapea atu ia te oe i le taeao lenei, ao pukipuki le avanoa ua aumai. Amene. Taumafai e taofi e tatou le avanoa ua aumai. Aua foi ne i o tatou taaalo i le avanoa ua aumai. Amene. E leai se tatou galuega se tasi lava na faia i i le mea lea. Leai se mea. A o le a le avanoa lea na tatala mai? Na o le tatou faatuatua mo tatou talia o ia, ona avea ai lea o oe ma le isi Isaraelu. Avea ai lea o tatou ma le isi Isaraelu moni. E ala i le a? I lo tatou faatuatuaina o Iesu, ma lo tatou faatuatuaina o le maliu o Keriso, o le feagaiga lena a tatou ma le Atua e ala i le maliu o Iesu. Amene. Le atalii lea lea na fai mai ai le Atua ia Aperamo, o so lau fanau e manuia ai nuu uma lava. Aleluia. Amene. Amen. Le ala fai mai le fuaiupu le ia i le tatou tusi. E le gata la ina ua fai mai le Atua, ou te faasalaina nuu uma ma i latou o ea, o e fetuu po o e agaleaga ia Isaraelu. A faapea foi o e faafofoga mai a o e fai a le mea lea o lou fetuunga o Isaraelu ma e na, e le o se upu a se perofeta, e le o se upu a se faifeau, e le o se upu a se tagata paia, a o le upu na sau mai fofoga o le Atua e ala i le la feagaiga ma Aperamo i tua o le Kenese. Amene. Lea na fai ai le Atua, a ia ia se tagata e faamanuia ia Isaraelu, ou te faamanuia. A i ai foi se fetuu ia Isaraelu, ia, e sauni foi la le Atua e tuu foi i ai sina mea e tusa ma lona fetuunga o le nuu lea. E matuai, ona o i o le nuu lea, o lo o taoto ai ia, o lo o taoto ai polomisi ia e le gata i lea, o lo o taoto uma ai lava le polokalame atoa a le Atua i le faaiuga o le lalolagi lenei. Amen. Pea la ua e faafofoga mai ma e matau mai i le taeao nei e ala i le tatou mataupu ma le tatou faasoa, ma ai le lua feagaiga ma le Atua po o a mai. Ne i tatou matele foi i nisi mea ma nisi mau mea. Amene. O mea le aoga, ae galo ai le tatou feagaiga ma le Atua. E le o alu ese le Atua ma, lau, ma le tatou feagaiga. E pau lava le mea lea e faanono ai le Atua, o tatou. A tatou o o fai le feagaiga, ia o tatou mumusu, tatou o i tua. Tatou toe o o fai le feagaiga, tatou musu, tatou toe o i tua. Amene. Ae le mafai ona laaloa pe mafai ona alu ese mai le Atua e ala i lana feagaiga ma oe ma au. Aleluia. Lea la e fai mai le fuaiupu lea e 3, Ua latou fai le vili e maua ai lou nuu, ma latou tuuina atu se tama e fai ma tau o se fafine talitane. Ua avatu foi se teine ma tau o uaina latou te feinu ai. Vaai la i ai i le mea lea. Faapea e le o silafia e le Atua mea e tutupu i totonu o lona nuu. O la e silafia lelei e le Atua mea la e tutupu i totonu o Isaraelu e oo mai i le taimi lenei. Amene. La e silafia lelei e le Atua. A le tuu mai le avanoa a le Atua ia oe ma au, o le piliota lenei tatou e tatau ona tatou a, tatau ona tatou faalogo i le mea la e fai mai ai le Atua. Amen. Ona o lea e faatusa le piliota lenei i le taimi o Noa. Lea e fiu lava, e fiu lava nai faifeau ma nai tagata o le Atua e valaau atu, molimau atu, e taualaga atu le faaolataga, ae a? Ae a le lalolagi e tauemu ma faifai ia te oe. Amen. Aleluia. O le a le iuga na i ai? Ia na oo mai lava le timuga ma le lolo alu na o Noa ma lona aiga ae o le a le mea na tupu i tagata ia? E toe feei mai aua ua malelemo. Faapena uma lava le taimi lenei. Tatou te le iloa po o le a le taimi o le siitiaga. Aleluia. A lea e valaau lava le Atua. E ala i ana auauna. E ana i ana perofeta. Amene. Lea e valaau lava le Atua, faaaoga ai ana auauna e taualaga le faaolataga, le faaolataga. Ua laka mai le Alii, ua laka mai le Alii. A o le a le mea la e fai e isi tagata? Tauemu lava. Mai a, lapisi na mea. Amene. E le moni, e le faamaonia. Amene. Ae a? Ae na tumau lava Noa i lana mau. E le maluelue. Ae na oo le taimi ina ua finagalo ai le Atua o le a faataunuuina, na sau lava le Atua. Na mafai la e tagata ia ona tetee le Atua? E le mafai. Na oo lava ina oo mai le toasā o le Atua, leai ma se isi o latou na faasaoina. Faapena foi la le taimi lenei. La e taualaga, taualaga auauna a le Atua ma faasoa le upu a le Atua. Aleluia! A o le a mea lea e fai e le lalolagi ma e le malamalama? Ia o le kala foi lea na fai onopo lea foi e fai i le taimi lenei. Mai o, leai, e leai, e le moi la mea. Ae alaga pea oe. Faamalosi pea oe ma faailoa pea oe le mau iā Iesu, ona ua latalata lava ona po. Amene. Pei la lea foi mai ai le upu o le tatou mataupu i le taeao lenei. Le faapea mai ai, ua latou fai le vili e maua ai lou nuu. Taukia. Ah, amene. Aleluia. Auā ana le i ai le aao o le Atua i luga o le nuu lea, ma leva ana leai se Isaraelu. Amene. Mai vaai i Malo Alapi ma Malo ia i autafa o le matua, ia e oo foi ia Iran ia ma isi Malo, o le matuai tetele o nei Malo e fua ia Isaraelu si tama Isaraelu. Ua leva la ona tatau ona olo palaina Isaraelu i le taimi nei i Malo tetele ia. A o le a le mea la i ai? O la e i ai le aao o le Atua i luga o lona nuu. La e i ai le faamalumaluga a le Atua i luga o lona nuu. Mafua i se a? A foi le feagaiga a le Atua lea ma Aperamo na fai. Amene. E le mafai la ona alu ese le Atua, pe mafai ona afio ese le Atua mai lana feagaiga ma lona nuu na fai. Amen. O a la Malo tetele pe fia ni Malo e tuufaatasi latou te attack ina Israel, e le mafai ona faatoilaloina aisea? O la e uu e le Atua. Amene. La i aao o le Atua. O a mai le lua feagaiga ma le Atua? Amene. O a mai le tatou feagaiga ma le Atua? O le mea ea ua e O le mea ea ua e osi, o le mea ea ua e toe i ai i le feagaiga ma le Atua, po o le mea ua tatou fafo ma le, ma le feagaiga ma le Atua? Amen. A lea faamanatu mai e le Atua i, o ia le perofeta i o Ioeli, o lo o faapea mai, ua latou fai le vili e maua ai lou nuu, ua latou tuuina atu se tama e fai ma tau o se fafine kalikale, ua fesuiai. Amene. Amen. Vaai i Malo nei latou te attack ina ia Israel. Po o le a la le malolosi o nei mea tau niukilia ma nei mea uma latou te faasagasaga ma nuu malolosi ma atunuu malolosi e taumafai e olo palaina Isaraelu, e le mafai. E matua le mafai lava. Amene. Mafua i se a? Age tatou te toe foi ai i le feagaiga a le Atua ma Aperamo. O le ioimaka o le Atua lona nuu. Amen. Fai mai ma le fuaiupu e 4 na e sau ai na, Turoi ma Saitonu ma le itu uma o Filisitia, se a la outou nau ia, se a la outou nau ia te au? Tou te aumai ea se taui ia te au? Afai tou te, tou te taui mai ia te au, o te taalise ona faafoi faafuasei lo outou taui i o outou ulu. O le upu lea a le Atua. O isi la nuu ia lea e fai mai le Atua i ai, outou Turo ma Saitonu ma Filisitia, le a la outou feau ia te au. E upu tonu lava lea a le Atua lea na fai ai. Amene. Ma o le a la outou pule ia te au? O le a le uiga o le upu lea? Lea e faapea mai, outou nuu ia, o le a la outou feau ia Isaraelu? Amene. Aleluia. Lea la e fai mai ai i, se a la outou nau ia te au? Tou te aumai ea se taui ia te au? Fai mai le Atua, ae a tou te aumaia se taui ia te au? Fai mai lea ma le upu na e sau ai ina. Aleluia. Fai mai, afai tou te taui mai ia te au, fai mai lea o le Atua, o ke toe taalise pe o ke toe faataamilo atu. Toe faafoi atu le, ea, toe faafoi faafuasei lo outou tau i luga o outou ulu. E toe avatu lava le mea i luga o outou ulu. Amene. E le pepelo la le Atua. Amene. O le Atua lea tatou te auauna i ai, o le Atua o le afi maamaai. Amen. E vave lona alofa e kelegese lona toasa, ia e iloa la, po o le a la le vave o le alofa o le Atua, a o le a foi le kelegese o lona toasa, e oo mai lava le toasa o le Atua. Aua la ne i o tatou taaalo i le alofa tunoa o le Atua, ona e i ai le taimi e oo mai ai le toasa o le Atua i luga ia te i tatou. Aleluia. Ona o lea ua e faafofoga i le tusi lenei ma tatou faitau i le upu a le Atua le i totonu i, o le finagalo lea o le Atua o lo o aumai ai e uiga i le alofa o le Atua i Lona nuu. Amen. Ona o i lea fai mai ai, e toe faafoisia e le Atua lona nuu i totonu o Isaraelu. O le tele la tagata Isaraelu le taape solo i le lalolagi. A ta la le piliota le manao o le Atua e toe, e toe aumai uma lava tagata ia o Isaraelu i totonu i, ona e a? E i ai le valoaga faaperofetaga o le totonu o le nuu lea, e o uma ki ituaiga o Isaraelu o fea lava le itu lalolagi o i ai, e toe o i totonu o Isaraelu e faatali le afio mai o le latou Mesia, lea e faatali ai oe. Oe le kerisiano. Amene. Aleluia. Amene. A o i la lea fai mai ai le Atua, o nuu la ia e faasagatau iā Isaraelu ma latou faoa meatotino o Isaraelu ma latou faataua fonua o Isaraelu, fai mai e faapotopoto e le Atua i le vanu o Iosefa, ae faasala e le Atua. Amene. Aleluia. Aua la e te faifai iā Isaraelu, tatalo mo Isaraelu. Amene. Ia e tatalo mo Isaraelu ona o faafitauli ma mea la e tutupu totonu o Isaraelu. Ae aua le tau solomusa ia tatou le tatou faifai ia Isaraelu. Aisea? Aga tatou te efo totonu i le vanu lea. E fasi, e, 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 e fasi, e faasalaina ai foi tatou e le Atua i totonu o le mea lea. Pe a tatou a? Pe a tatou, pe a tatou le, pe a tatou fetuu ia Isaraelu, pe tatou te le alolofa ia Isaraelu. E pei foi ona ou faasoa ia te oe, o le mea lea e ese le, le nuu lea o Amerika, le mea lea, le Malo lea o Amerika, o le isi lea vaega e, ou te iloa e au ia o le isi malosiaga lea o Amerika pe a fai ni latou fuafuaga ma ni latou osofaiga, aisea? Ona e pipii tele loto o le, o le Malo lea ia Isaraelu. Amene. O le mafuaaga foi lena o le faamanuia i ai o le Atua i le nuu lea, o le Malo lea o Amerika. Leaga latou te malamalama lelei i le Atua lea e auauna i ai Isaraelu. Aleluia. Lea la e fai mai ai le Atua i, afai la e aumai se taui ia Isaraelu, fai mai lea o le Atua, ou te toe faatali faafuasei atu, ou te toe faafoi atu le tauiga i luga o tou ulu, o tou nuu ia. Amene. Lavea ai ma tatou. Pe a faapea, pe a faapea tatou te fetuu iā Isaraelu. Amene. Fai mai lea o le fuaiupu na e 5 o le tatou tusi i le taeao lenei. Fai mai, Auā ua outou avea lau ario ma lau auro, o au mea lelei ma le aoga tele, ua avatu ai i o outou malumalu. Mai vaai lea le tala a le Atua. O le Atua ua outou avea au ario ma au auro o mea e pito, e pito, e pito sili ona pele ia te au. Ae fai mai ia, ua outou avea, amene, ma avatu ai i totonu o outou a malumalu. Amen. E fua le Atua. A, fai mai o le Atua fua. Amene. E alofa le Atua. E i ai foi le taimi e fua ai le Atua ona o le alofa i lona nuu. E i ai foi le taimi e fua ai le Atua ona o le alofa ia te oe ma au. O le fua la lena, le fua o le alofa o le Atua ia te oe e faasaoina mai ai lou soifua ma lo tatou ola mai mea o lo o faapena ona agai mai i le lalolagi lenei. Aleluia. Lea la e faapea mai ai le tatou mataupu i le taeao lenei. Aleluia. Fai mai le fuaiupu e 6, O le fanau a Iuta ma le fanau a Ierusalema, ua outou faatauina i le fanua a Ivana, ina ia outou ave mamao ia te i latou i o latou nuu. Amen. O le upu lea a le Atua. Amen. Aleluia. A, fai mai le Atua i. Amen. O le fanau a Iuta ma le fanau a Ierusalema. Ua faatauina e outou, ua le gata ua outou faatauina. Amene. Ae fai mai ua outou ave, ua outou ave mamao lava i latou i o latou, ua ave mamao lava latou i le mea e. Amene. Vaai ai i le, i le, i le lagona ma le finagalo o le Atua. E matua alofa lava le Atua i lona nuu. Amen. Ona o le a? O le feagaiga. Amen. E oo foi la ia tatou. O le mafuaaga foi lea ma le faapogai lea na alai ia ona toe ae le finagalo o le Atua, ma toe fetuutuunai le tofa mamao ma le faautautaga poto a le Atua. ina ia fai se feagaiga a oe ma tatou ma Ia e ala i Lona Alo Iesu Keriso, se toe faafoi mai tatou mai le mea sa tatou a, mai le agasala. Aleluia. Auā ou te fai atu ai ia te oe i le taeao lenei, a na faapea e le savali le Atua i ana folafolaga na fai, manu ua fail. Amen. Ae leai. Na manatu Satani, manatu le tiapolo ua uma i o le feagaiga i le temea lea na toilalo ai Atamu i le faatoaga. Ae na silafia lelei e le Atua, e i ai le isi plan, e i ai le isi fuafuaga i tua atu o le mea lea, lea na folafola ai e le Atua i le tama o le a fanau mai e matua tui le ulu o le gata lea, po o le ulu o Satani. Aleluia. Mafuaaga na na ala ai ona totofi loa ma valaauina e le Atua Aperahama, Fanau mai ia te oe se fanau toatele. O so o lau fanau e manuia ai nuu uma, e oo lava i tuluiga o le lalolagi, lea ua tatou manuia ai. Amen. O le feagaiga la lena o le feagaiga e faavavau. Lea la tatou te i ai lava la le feagaiga lena o le feagaiga e faavavau. Amene. A lea fai mai ai le tatou tusi i le taeao lenei, O le alofa la lena o le Atua e ala i lana feagaiga ma Isaraelu, e pei foi ona alofa ia te oe ma au e ala i le tatou feagaiga e ala ia Iesu Keriso. Amen. A o se la ua talia ma faatuatua i le alo lea o Iesu, ia, ua tatou saofaga i le ola e faavavau ona o le feagaiga lea. Aleluia. Amene. Fai mai le fuaiupu e 7, Faauta mai, O te lagaina i latou ai le mea ua outou faatauina ai i latou, o te faafoisia foi lo outou taui i o outou ulu. Fai mai le Atua i le nuu ia, O fea lava le mea na tou fasia ai le Isaraelu, po o fea le mea na tou. Fai mai o le aso lea ou te toe lagaina mai ai i latou, a o le taui e i luga o outou. Vaevae i le matuai toasa le Atua. Mafua i fea? E i ai le alofa o le Atua i lona nuu. Amene. E i ai le alofa o le Atua i lona nuu. E i ai foi le alofa o le Atua ia te oe. O fea lava tuluiga o le lalolagi tatou te i ai ma mea tatou te agai ai, e i ai lava le alofa o le Atua ia te oe. Aleluia. E i ai lava le alofa o le Atua ia te i tatou. E tau mulimuli pea le alofa na o le Atua ia te oe ma au i aso uma o lo tatou ola. Amen. Aleluia. Le aso lea o le a, o le aso lea o le a afio mai ai le Alii e faia le faamasinoga. O le a matua taui ai loa e le Atua mea uma lava ia e pei ona, ona ia faa, pei ona ia faailoa i le perofeta o Ioele e ala i lona nuu o Isaraelu. Amene. Tele o sofaiga i totonu o Isaraelu. Amen. A o le a le mea la e i ai? La e atili lava ona ola ae Isaraelu. La e atili na tupu Isaraelu. Mafua i se a? O la e i le aao o le Atua i luga o lona nuu. O le a la le tele o tosofaiga ma mea e agai i totonu o le nuu lea, e le mafai ona olo palaina i lalo aisea? O la e taofi e le Atua. E faapena foi la oe ma au i le tatou feagaiga ma le Atua, o a fatiatamai ma faaosoosoga o mea e oo mai i lou soifua ma le tatou savaliga. Amene. A faapea o lea e mautu le tatou feagaiga ma le Atua, o a pulufaga ma mea e fagafaga mai ia te oe, e le mafai ona faatoilaloina oe aisea? O la e uu oe e le Atua. Amene. La e uu tatou e le Atua. La e uu tatou i aao o le Atua. Pe a, pe afai ia, pe afai ia la tatou te i ai le tatou feagaiga ma le Atua e faavavau. Amen. Ona o le finagalo lea o le Alii. E fia fai feagaiga le Atua ma oe. E fia, e fia osi feagaiga le Atua ma tatou. Amen. Aleluia. Fai mai le fuaiupu lea e, e 7, faauta mai, o te lagaina i latou ai le mea ua outou faatauina ai, ua, ua outou faatauina atu i ai latou, Ou te faafoisia foi lo outou taui i o outou ulu. Ou te faatau atu o outou atalii ma outou afafine i le pule a le fanauga i uta. Latou te faatau atu foi ia te i latou i Sepea, o le nuu mamao, auā ua fetalai mai ai Ieova. Amene. Aleluia. Lea la ua toe taui e le Atua i nuu ia, le mea na latou faia i le nuu o le Atua. O latou atalii la ma o latou fanau, o lea la a toe a, lea la a toe pule ai Iuta ma Ierusalema. A o le taui, e i luga o latou. Mai vaai e le matuai toasa o le Atua. Amene. O ai la se mafai ona tu ma tetee atu pe a oo ina oo mai le toasa ma le aao malosi o le Atua i luga ia te i tatou? E leai se isi. E le mafai e se isi a tatou ona tu ma tetee atu. Ae o le finagalo alofa lena o le Atua. E ui lava ina ua agasala ma faaletonu le tagata, e le i laaloa pe na afio ese le Atua mai lana feagaiga na fai. Na toe tapena ai e le Atua ma toe sauni ai e le Atua se isi vaega o le feagaiga ina ia faasaoina mai oe ma toe taitaiina mai ai tatou ma toe aumai ai tatou i totonu o le mafutaga lea sa tatou i ai ma le Atua muamua. Aleluia! Ina ua faaletonu le tagata ma agasala ma alu ese ma le feagaiga ma le Atua, e le i alu ese ai la le Atua i le feagaiga lea. Amen. Na toe saunia ma toe tapena e le Atua le isi feagaiga fou. Amene. Ina ia toe faasaoina ma toe laveaiina mai ai tatou. Aleluia. Amen. E pei o lea faailoa mai ai le tatou tusi i le taeao lenei. Aleluia. Ua le faapea mai le Atua, Talofa ia te outou nuu ia ma atunuu ia, ua outou faoa ou fanua. Ua outou tofitofia lou tofi. Amene. Aleluia. Mai o lou nuu ma lou tofi, ua outou tofitofia ou fanua. Aleluia. Mai o te faapotopotoina la outou i le vanu o Iosefatu, o te faasalaina outou. Ua vaai lai. Aleluia. Talanoa atu la ia te oe i taimi nei, o mea faaleagaga mea ia. A le taoto i le Afioga a le Atua, valoaga ma mea ia, e taunuu. Lea tatou te aga atu ma o tatou sauniuni atu, te le iloa po o le a le mea na e te sauni ai i le taimi lenei. Po o le mea na lou sauni ai i mea o le olaga nei ma mea o le soifuaga nei. A o le fesili a le failauga, ua i ai se tatou tapenapenaga mo le, mo le ola e faavavau? Ua i ai se tatou tapenapenaga ma se tatou sauniuniga e ala i le aso tele lea o le a oo mai ma le faamasinoga a le Atua ma le siitiaga lea e muamua mai? Ua i ai se tatou tapenaga i le mea lena? Amene. Ne i te i ua tatou matele e tapena mea o le tino ma mea o lo o, o lo o vavao ai le lalolagi. A o le mea lilo le mea lea. Amene. E faafuasei ona emo le mata. Le taimi o le siitiaga. Amene. Vaai la tatou nei te i ua tatou gaugau tele i mea o le lalolagi ma mea faaletino ma mea o lo o tutupu ma vavao ai le lalolagi i le taimi nei, ae lilo ai ia te tatou le mea lilo lea o le a? O le siitiaga. Ne i te i ua tatou fia sue nisi tatou tagata o tatou aiga ua tatou le iloa o la ua oo. Te momoe atu i le isi tuaoi, o la foi e pisi mai le la aiga i le sue foi o le isi la tamaitiiti. A la ua tatou le iloa, o le siitiaga le mea lea ua alu. Tapena. Amene. Sauni. Tapena ma tatou sauni. Aua tatou te le iloa le taimi e sau ai le atalii o le tagata. Tapena lou loto, tapena lou tagata. Amene. Aleluia. Aua foi ne i faataloga i vai le tatou le tatou sauni i le Atua i le taimi lenei, ua matua latalata tele. Amen. Aua ne i e faapea ea mea o lea e manaia le lalolagi ma solo lelei le lalolagi i le taimi lenei, e moni. A ia tatou iloa ma ia tatou vaavaai, o isi mea, o isi faailoga e te iloa ai ua vave, le vave le alu aso. Amene. E le umi ona tuli se vaiaso, o se masina, o se tausaga ae uma. Aleluia. Ae ao ona tapenapena i tatou ma o tatou sauniuni, ma faatumauina le tatou mafutaga po o le tatou feagaiga ma le Atua. Amene. E lelei lava le sau a le Atua la e i totonu tatou i i. Amen. O le tala a Paulo lea na fai i le auvaa lea na alu ai ina ua afatia le auvaa. Tau ai i lalo le uta le vaa. Le a sauni isi tagata e fepuga i lalo ma le vaa. Fai mai Paulo, aua ne i ai se ola o se isi e maumau, nonofo i totonu o le vaa. E faapena se lagona e avatu ia te i tatou le aiga o le Atua i lenei taeao. Tapena. Amene. Tapena oe, faafefea ona tapena? Tapena lou tagata, sauni oe. Amene. Tapena i so o se taimi, tatalo ma tuuina atu i le Atua, faailoa mai e le Atua ia te i tatou Lona finagalo ma le taimi e oo mai ai mea ia. Leaga e leai se isi na te iloa. Aleluia. Ua na o le Agaga o le Atua na te faailoa ia te oe ma faailoa ia te au mea ia o le a oo mai. Aleluia. Ma ia tatou iloa ma ia tatou manatunatu, tatou tulimataia le nuu o Isaraelu i le taimi lenei. O i ina e ao ona tatou, o le uakiga a le Atua i le taimi lenei, o mea uma e tutupu i le lalolagi nei, e base uma i o i le nuu o le Atua. Amene. Ona o i lo taoto ai polokalame a le Atua, ma fuafuaga a le Atua, ma le iuga o le lalolagi nei e ke i ai, ke soifua ma ou ola ai. Amene. Ae o le, o le, o le mafuaaga lea ua ala ai ona pei ua toatamai le Atua i, ona ua agaleaga tagata i lona nuu, ma ua pei ua faasiasia tagata i le nuu lea o le Atua. Ona manatu ai lea o tagata pe ua, pe ua tuutalaloa atu le nuu o le Atua, pe ua leai se mea o i ai. Ae ke iloa, o la e ua e le Atua lona nuu. E ui lava pei ua felafoaiga faapea Isaraelu, ae le o, e le o mamulu ese aao o le Atua mai lona nuu. E mafua i fea? O le feagaiga a le Atua ma Aperamo. Amene. O le feagaiga a le Atua ma Aperamo. Le mafai la ona alu ese le Atua pe mafai ona, ona afio ese le Atua, ona o lana polomisi ma le la feagaiga ma Aperamo na fai, lea la e i ai le finagalo lea o le Atua e pei ona faailoa mai i taeao nei. Pena foi oe, pei ona faailoa foi ia te oe, o a mea e tutupu mai i le tatou savaliga ma le tatou taufetuliga o lo soifua auauna ma lo tatou ola galulue i le Atua, se o la e silafia e le Atua. Amene. Aua foi ke popole i faifaiga o tauemuga ma mea tauai mai e tagata ia te oe. Amene. A ia e iloa, o la e mafangafaga lava le lua mafutaga ma le lua feagaiga ma le Atua. Amen. Aua ke popole. O mea ia tagata o le lalolagi e faapena. Aua o lea foi e aumai lava le tusi lea, lea foi e aumai le tala ia Noa e fai ma faataitaiga o pogi. E le o e le faapea la aua lea na quote e Iesu le upu lea i ona soo, e pei o ona po Noa, e faapena foi ona po nei. Aleluia! A lea foi fai mai le tusi o Faaaliga ina ua tapugi le tusi o Faaaliga, fai mai lea o le tusi o Faaaliga ia Ioane, o lea ua, o lea ua paia, paia. Amene. O lea ua amiotonu, amiotonu, a o lea ua le amio le tonu, amio le tonu ai pea. Aleluia. Amen. Aisea? Ona ua, o lea ua matuai aumai atoatoa le finagalo o le Alii. Lea ua leai se isi mea o totoe i le Alii, lea ua aumai uma lava mea mo tatou. Amene. E pau la le mea lea e manao ai le Atua, faatino le mea lea na aumai, tatou usitai i le mea la e fai mai ai, tatou mulimuli i le mea la e i ai Lona finagalo, ina ia tatou ola ma o tatou manuia, ma tatou saofaga i le manuia lea ua uma ona tapenaina e le Atua mo oe ma au. Feagaiga la na e faavavau, tatou te o ai i le lagi e faavavau. Amene. E pei ona fai mai ai le tusi i le taeao lenei. Fai mai le fuaiupu e 9, Ia outou talaina atu lenei mea i nuu ese, ia outou sauniuni i le taua, ia outou lagaina tagata totoa, ia faalatalata mai ma o aʻe o tagata tau uma lava. Ia outou tuʻituʻi le uamea o outou suo tosina e fai ma pelu, ma o outou polo teuvine e fai ma tao, ia faapea mai le ua vaivai, ua malosi au. Oi, faamalosiga a le Atua i lona nuu. Amene. O le faamalosi foi lena a le Atua ia te oe. Amene. Fai mai, ia outou talaina atu lenei tala i nuu ese. Ia outou sauniuni le taua. O i ai se taua o lo o e sauni i ai? Amene. Po o le mea na e ese lava le mea lea e sauni ai tatou. Aleluia. A lea ua aumai i le Afioga Paia a le Atua, ia outou talaina atu lenei mea i nuu ese. Ia outou sauniuni i le taua, ia outou lagaina tagata totoa, ia faalatalata mai ma o ae o tagata tau uma lava. Amen. Fai mai ma le fuaiupu 10, ia outou tuitui le uamea o outou suo tosina. Ua mea o le suo, fai mai, tuitui e fai ma, e fai ma pelu. Amene. Aleluia. Mai ma o outou, ma o outou polo, o le a le uiga o le polo? Se tulou a, o le aga ese, po o le gaifi. Amen. E fai ma, e fai ma tao. Oi sole. Amen. Aleluia. Ia faapea mai le ua vaivai ua ou malosi. O le aso la lea tatou te sauni atu ai, e le o se aso. Amene. O le aso pogisa. Le aso o le Atua ma o le aso e matuai leai lava se isi e. E ao foi la ona ou faapea atu ia te oe i le taeao lenei, aua e te faavaivai. Faamalosi. Ona o le uiga lena o le lalolagi ma le tiapolo o lo o taumafai mai e faavaivaia i tatou. Amene. Aleluia. A lea ua aumai le upu a le Atua, lea ua faamalosi mai le upu a le Atua e ala i lana perofeta o Ioelu, malosi. Aua e te faapea mai a mea ua e vaivai. A o ai le agaga o le vaivai? Le agaga o le vaivai faatonu i le suafa o Iesu. Ona o lea foi e sau le tusi a Faaaliga, o tagata ia e muamua tofu i le afi, o tagata loto vaivai. Amene. Aleluia. Afai la e te loto vaivai ma e loto faavaivai ma faavaivai ai lava, ia, o le iuga la lea o tatou i. Amen. A lea ua fai mai le upu i le taeao lenei. Fai mai, Aleluia. Ia outou tuitui le uamea o outou suotosina e fai ma pelu, ma o outou polo teuvine e fai ma tao, ia faapea mai le ua vaivai, ua malosi a. A, lau tautinoga na e fai. O le tatou tautinoga na e fai. Amene. Ae faalogo atu e tau vaivai faapea, ah, malosi. A, faalogo atu e tau mai mai, oh, ua ou malosi. Amene. E aua ke tautala i le vaivai ua atili ai ana tatou vaivai. Tautala i le malosi. Ave atu le mea o la e tupu mai, tautala agai i le mea o la e tupu mai. Amene. Ave atu ua sau le mai, le suafa o Iesu le mai, ou te le mai. Amene. Ave atu ua sau le faavaivai, le suafa o Iesu, ou te le vaivai, ou te malosi. Ona o a? Ona e sili le malosi o le i totonu ia te au. Ia nai lo le alii la lea e sau nei e faavaivai ai tatou. O ai e aumai ai le agaga faavaivai? E le aumaia e le Atua se agaga faavaivai. E togi mai e le tiapolo le agaga faavaivai ia tatou. A sau la le agaga faavaivai ma tatou talia, ua atili ai ona tatou vaivai. Amene. Ae a sau le agaga faavaivai a e tu i luga ma e tautala i ai i le agaga faavaivai e alu ese, e alu ese lava. Ona e a? O lo o ia te oe le authority. O lo o ia te oe le power. O lo o ia te oe le pule ma le mana ua uma ona avatu e Iesu ia te oe ma au, e faatonu ai mea ia. Amene. Lea la fai mai le tatou tusi i le taeao lenei. Amene. Ua malosi au. E a mea e te le tautino ai faapena ua ou malosi? Amene. Ua e malosi. Ua malosi au. A, amene. O a mea e oo mai tautino, ua ou malosi. Amen. Ua ou malosi. Aleluia. Amen. Fai mai ma le fuaiupu 11, Outou nuu uma e, ia outou faapotopoto ma, ma soloia ma soloai mai, ia outou faapotopoto foi ai i itu uma, Ieova e, ia e faaoo ifo i lea mea au au malolosi. Vaai, e i ai au a le Atua. E i ai au a le Atua e au ma oe. A oo la i le taua ma mea faigata ma mea faapena e oo mai ia tatou, e i ai au a le Atua e au ma oe. Amene. E te le iloa la i mata ia, a o le itu faaleagaga, la e i ai le au agelu na e, e fesoasoani ia te oe ma au. Amen. Nga la e te tautulemoe a, a nga e foi a e, nga e tutu atu si agelu i lau tautulemoe nga e fai. Amen. Aleluia. Nga foi a e te mulua foi a isi nai faifeau, a nga e faalogologo le agelu nga i ou kalage. Amen. Aleluia. A o le fai mai le afioga a le Atua i. Amene. Le fai mai, Ieova e, ia e faaoo ifo i lea mea au, au malolosi. Uiga o au kau a le Atua, e au ma oe, i taimi o faigata ma taimi o puapuaga, o taimi o osofaiga ma taimi o le felafoaiga, aua e te popole. Pe toatasi lava oe ae i ai le Atua, e te malo. Amene. Aleluia. Ona e a? O la e i ai au a le Atua o la e au ma oe. O la e i ai au agelu a le Atua o la e au ma tatou. E te le iloa la i mata faaletino nei, a o le itu faaleagaga, la le matua pae mai i luga o lou fale, o luga o lau taavale ma mea e te fealuai ai ma mea tatou te o solo ai. La e i ai le aukau na i luga ia te oe. O le a le mea lea na tupu ia Tiasi? Ia, vaai atu Tiasi ua mai le aukau. Fai atu loa Tiasi ia Elisaia, Oka si aukau a na le toalua taua fai mai ia Elisaia, aua te popole, tele tatou, a la e finau lava. Fai mai loa ia Elisaia i le Atua, Le Alii e, se i e faapupula ea mata o lau auauna lea. Ia na ona faapupula e le Atua mata faaleagaga o Tiasi ona ona iloa atu, oe, e le tofu le agelu ma le tagata lea. Ae talitonu la i ai mea faaleagaga faapena. Amene. Aleluia. A la e au le Atua ma oe. E i ai au agelu a le Atua na e leoleoa oe. Amene. Ke alu i lea mea e puipui oe le agelu. Amene. A taulavea lau taavale o la e i ai le agelu la e tu lana sefea oe. Amen. E le o se tatou tomai la po o se tatou poto. A o le agelu na na send atu e le Atua e vaai le mea na e te i ai. Vaai po o fea le mea na e te i ai. Amene. Aleluia. Aleluia. A foi a e sese foi mea na e te i ai, na le faanoanoa si agelu i le mea na e i ai nei. Amen. Aleluia. Vaai faalelei. Vaai toeitiiti lava tautala atu le agelu ia te oe. Amen. Aleluia. Aua le fai mai le upu i a le Atua. Le fai mai ai i, outou nuu uma ai, ia outou faapotopoto, ma soloia mai, soloai mai, ia outou faapotopoto foi ai i itu uma, Ieova e, ia e faaoo ifo i lea mea auau malolosi, ia laga mai o nuu ese, ma o ae i le vanu o Iosefatu, auā ou te nofo ai e faamasino i nuu uma mai itu uma. Vaevae ai. O i la lea la a fai lea toe faamasino tatou. Aleluia. O e agaga leaga ia te oe ma faifai ia te oe ona o le mau ia Iesu, ia o le taui la lea o le tagata o lea la a faamasino e le Atua. Aemaise tagata na faifai i le nuu o le Alii ma latou faatauemu ia Isaraelu. A lea. Amen. Aleluia. Ae ao ona ou faapea atu, tausi lelei le agelu. Na taulia Ekalesia e fitu ia na ou talanoa atu ai foi le isi aso i le Tusi Safali. E tofu lava le Ekalesia ma lana agelu. Amene. Aleluia. Sena agelu ia ma ave i ai le feau i agelu. Po o le a le feau lea manao le Atua e ave i Ekalesia. O le a le feau lea e laulauluga i Ekalesia e fitu? Salamo. Amene. O ai la le refer agai i ai le feau lea? O oe, o au o le Ekalesia. Taoto le Ekalesia lautele, a o oe o le Ekalesia na maliu ai Keriso, o oe tonu lava lea e avatu ai le feau a le Atua. Mai Salamo ma e toe foi e fai au uluai galuega. Afai e te leai, a fai mai laia, Afai e te le foi e fai au uluai galuega, ona ou aveeseina mai lea o lau tuuga lamepa mai totonu o le mea e tuu ai lamepa. Amene. O le upu lena lea i totonu o le Afioga a le Atua i le Tusi o Faaaliga le mataupu muamua. Mataupu e lua na e tautala ai ia Efeso. E tofu lava la le Ekalesia ma le agelu. Na foi la e te fealuai a, a na e a e mulimuli lava le agelu ia te oe po o a au mea na e fai. Amene. Fai ma le faaeteete au mea na e fai o la e i le agelu. E tusitusi uma lava la le agelu mea ia a tatou e fai. Amene. A oo la le aso o le faamasinoga. Amene. Aleluia. E le lea se tatou excuse i luma o le Atua i le taimi lea. Aua po o le a lou pepelo ma lou pepelo, leaga o omi lava e le Atua lana computer oso ifo le aso lea ma le taimi lea ma le minute lea, o le a le taimi lea. Amene. E leai la se tatou maka around luma o le Atua i le taimi o le faamasinoga a le Atua. Aleluia. Amene. A lea ua aumai i i e le tusi lea, Aua la tatou te popole, o lea e i ai le autau lea e tu i ou tua. E i ai le au agelu na e, kiga e gasi agelu e ave oe a gae ae ke le faaloalo ai i le agelu. Amene. Aleluia. Le itu faaleagaga lea ou te talanoa atu ai ia te oe. E i ai vaega au a le Atua na e feoai ma oe. Na e send atu e le Atua le agelu e leoleoa oe. Alu e vaai le tama lea e laku i le mea lea. Alu e vaai le teine lea. Alu e vaai le fafine lea. O le tele lava la o mea, na o le faanoanoa ma lulua le ulu o le agelu i mea a tatou ia e fai. Amene. Aleluia. Faamaoni le mea ua avatu e le Atua e te galue ai mo tatou galulue ai. Amen. Aisea? O le Atua o lo o i ai le faamasinoga o mea uma. Ona e mulimuli le Atua i lana feagaiga. A ua e ioe ma ou ioe i le tatou feagaiga ma le Atua, tatou usitai i le mea la e fai mai ai le Atua e fai. Amene. Ae le faapea o le tatou faia o le tatou feagaiga, ona osi lea o le tatou feagaiga, ae ese lava mea tatou te o agai ai, aua tatou le mulimulitai e tusa ma tuutuuga o le feagaiga na fai. Faapena foi tatou feagaiga ma nai o tatou taitoalua. Amene. O a tatou feagaiga ma faiga ma nai o tatou toalua, mai, pe vaivai, pe mativa, amene. Aleluia, pe mauoa, pe leai se tupe, pe i ai se tupe, e na tatou ioe uma i mea uma na. Amene. A o le a le mea lea ua tupu i le taimi lenei? Ia, o isi foi feagaiga ua faapena, na vaai atu ua leai se tupe, tipi. Amene. O mea lava na e, o isi mea na e osofai ai tatou e le alii o le lalolagi po o le tiapolo, taumafai loa lea le sau e tu i le va. Amene. O le feagaiga a tatou ma tatou, o le tatou feagaiga ma nai o tatou taitoalua. Amene. Ona ua, ua tatou le mulimulitai i a tatou tautinoga. Ae mataulia, o tatou tautinoga, la e faafofoga le Agaga Paia o le Atua i a tatou tautinoga na fai e ala i tatou feagaiga na fai. Amene. O isi la faapoipoga ma isi feagaiga e fai, sole, e faaipoipo le taeao ae malepelepe le afiafi. O moni ea nei tautinoga ma nei feagaiga? Aua tatou te faataloga i vai le mea o le feagaiga. Aisea? Ona o le feagaiga o le mea tuoti. O le feagaiga o le mea e faavavau. Amene. Aleluia. Aua a tatou o i feagaiga e pei ona ou fai atu ia te le upu a Iesu, o se ua faatasia e le Atua, e le mafai e se isi ona faakeekeeseeseina. Ae na i ai le au Farisai ma le Tusi Upu na omai fai ia Iesu, na fai mai Mose, fai mai lea o Iesu, o le tala lava ia a Mose na aumai ona o le tusi a lei ona o le manaoga o tagata. A o le upu a le Atua ma le Afioga a le Alii, o se ua faatasia e le Atua, E le mafai se isi ona toe aveeseeseina mea ia. Seivagana ua maliu, ia, faatoa alu lea o lau faalua. Amene. Aleluia. Tatala le feagaiga i le oti. Amen. Aleluia. Ae pei o lea fai mai le Atua i lana feagaiga ma Isaraelu, ua le taofi e le Atua le feagaiga ma Isaraelu. E le o mafai la ona alu ese mai le Atua ma lana feagaiga ma lona nuu, ona o le a? Ona o le mea na mafua mai i le Atua. Aleluia. E ui i lana felafolafoaiga faapea Isaraelu ma, ma pei ua, Amene, pe ua tatou vaai atu pe ua tau faiaina Isaraelu, ua leai. Ona o le a? Ona o le alofa o le Atua i nuu ese. Se i faaatoatoa mai nuu ese i totonu, ma se i aumai nuu ese i totonu. A oo loa la le piliota ua faapena ona ona manatu ai loa le Atua ua uma lona alofa tunoa i nuu ese, ia ona liliu loa lea le Atua i lona nuu. Faataunuu loa polokalame a le Atua e pei ona e faafofoga i le taeao lenei. Ma le tele o isi mea i totonu o le Afioga a le Atua. Aleluia. Amene. E sao lava le susuga ia Mike. Tele o, tele o feagaiga ua tatala ola, a. E o isi lava feagaiga na, tatala ola, toatele le fanau ua, a, matutua tamaiti. Ou te matuai ou le ofo lava i lena mea. Amen. Aleluia. Amene. A o feagaiga ia, o feagaiga mautu ma feagaiga mausali. Amene. O le feagaiga a le Atua ma oe e ala i le maliu o Keriso. Le feagaiga lea e faavavau. 2000 ma tupu tausaga talu ai e oo mai lava i le taimi lenei, lea tatou te faamanatuina le feagaiga lea. E ala i le a? Sakalameta o le maliu o Keriso. Le tino ma le toto o Iesu. Lea e te faalogoina le mamalu o le sauniga na e oo mai lava i aso nei. Amene. Aisea? Ona o le soifua ma le ola nofoina mai. O le soifua sasaa ma le soifua ofoina mai. O lea ua tatou saofaga ai ma o tatou manuia ai. E le gata o le manuia i le tino, a o le manuia i le faaleagaga. A ua tapenaina foi e le Atua le lagi fou ma le lalolagi fou mo e faatuatua ma tausi le feagaiga lea. Amene. O a mai le lua feagaiga ma le Atua? Amene. Aua ke fai ma e meʻi soo. Amene. Aua ke fai ma e alu soo i fafo ma le feagaiga. Amene. O a le mea na e fai ma momoe i fafo, sau totonu, alu fafo, sau totonu. A. Na e toe momoe koe i fafo, ae kapa loma lou vai. Amene. E le alii o le lalolagi. Aleluia. Amene. A ia mausali lava le lua feagaiga ma le Atua. Ke vaai foi la a e tausi le feagaiga na, e tausi foi le Atua ia te oe. E le mafai la ona pepelo le Atua. Amene. E le mafai la ona alu ese le Atua ma le tatou feagaiga, ona na folafola e le Atua le feagaiga ia Aperaamu, o so lau fanau e manuia ai le lalolagi, ia ma tuluiga o le lalolagi lea ua tatou manuia ai. Amene. Aleluia. Amen. Aleluia. Amen. Ia outou tuu atu, aleluia. O le isi la vaega lena e pei ona talatalanoa atu ai ia te oe i le taeao lenei, mea nei o feagaiga. Tausi lelei lau feagaiga. E oo foi i totonu o aiga, o ai lou ioimata o lau feagaiga? O lou tuafafine. Amene. E te faaaloalo, e te tausi. Amene. E te mataituina o ia o a mea uma e i ai, o lau feagaiga tausi lena, e tusa lava pe o fai lona aiga po, e le mafai ona aveeseina le mea lena o le a? O le lua feagaiga, o lau feagaiga lena. Amene. E te ava, e te faaaloalo. Pe laitiiti lava lou tuafafine, e ave i ai lau faaaloalo aisea? Ona o lau feagaiga. Amen. E faapena foi la le tatou feagaiga ma le Atua, e tatau ona tatou faaaloalo i le Atua ona o le tatou feagaiga e ala iā Iesu Keriso, ua foaina mai ai Lona Alo, foaina mai ai Lona Atalii, ina ia faia le feagaiga o le leleiga o tatou ma le Atua, lea ua tatou i ai i le taeao lenei. Amene. Aleluia. Viia le Alii. Thank you Lord. Amene. O le isi vaega lena e pei ona talatalanoa atu ia te oe i le taeao lenei, ina ia faatumauina pea le tatou feagaiga ma le Atua. Aua a manuia le tatou feagaiga lea, ia o manuia foi lea ua faasauni le Atua e tali ia te i tatou e tusa ma mea uma tatou te tuuina atu ia te Ia. Aleluia. A ia iloa ma e mautinoa, e le mafai ona alu ese le Atua mai le tatou feagaiga na osia mai ia e ala iā Iesu Keriso. Ia e iloa ma e mautinoa ma tatou iloa, e leai lava se tasi na foaina mai le ola, ua na o Iesu na foaina mai lona soifua atoatoa e maliu ma sui tulaga mo i tatou, ma ia sui tulaga i o tatou tagata, ina ia toe faaleleia i tatou e ala i le va o i tatou ma le Atua. Amene. E leai se isi mea na sau ai Iesu. Na sau Iesu e toe faalelei le tatou feagaiga lea ma le Atua na faaletonu i le amataga. A lea ua afio mai Iesu, o ia o le Alo e toatasi o le Alii, lea ua toe sosoo le tatou feagaiga ma le Atua, lea la ua tatou i ai. Ia o oe lava la i lou, tatou lava la ia i lo tatou le fia manuia. A tatou fia manuia, tumau i le feagaiga. Ae a tatou le fia manuia, ia, o oe lava ma lau filifiliga, aua o le mea lena e le aia ai le Atua i lau filifiliga o lou loto. Ae manao lava la e te fia manuia, tumau i totonu o le feagaiga. Ae a faapea e te le fia manuia, ia, o lou lava folo, fai mai le isi faifeau. Amene. Ae faapena, ia o vaega na e pei ona talatalanoa atu ia te oe i lenei taeao ma o le tatou mataupu foi na ma le tatou faasoa. Tau ia ia agalelei lava le Atua i le tatou aiga. O se faamalosi foi lea mo tatou i lenei vaitau ma lenei vaitaimi. Amene. Aleluia. Faamalosi i le Atua. Amen. Faamalosi i le Alii. Ave sou taimi i le upu a le Atua e faitau. Amen. Ua tala, ua tele lava tala e omai solo i luga o nei Facebook ma nei mau mea. Amen. Ae pei ua leai se tatou taimi e ave i le upu a le Alii. Ave sou taimi, spend your, le, lou taimi i le upu a le Atua. Ona o i e talanoa mai ai le Atua, ma faaali mai ai le Atua mea lilo la i lona finagalo, ma mea lilo la i lona Malo, ina ia manuia ai oe, manuia ai au. Amene. Aua tatou te fia sue i le lalolagi nei ni mea tatou te manuia ai. Ia e moi lava e manuia o mea a le lalolagi. A o le fesili, tatou te o i le lagi ma ni mea a le lalolagi? Leai. Tatou te o i le lagi ma mea a le lagi ua uma ona faailoa mai e le Atua. Na o oe lava la e te saili i le Atua ma au ou te saili i le Alii, e faaali ai e le Atua le tagata o la e saili ma gaugau i le Alii. E faaali foi i ai e le Atua. Ae a faapea tatou te le gaugau i le Alii, ia o le a la le mea e faaali mai e le Atua pe a tatou le saili i le Atua? Amene. Aua le upu a le Afioga Paia a le Atua, tatou tuitui atu e tatala. A tatou ole atu e foaiga. Amen. Aleluia. O le a la le mea foaiga pe a le ole? Amene. O le a la le mea tatala pe a le tuitui? Ia o vaega na e pei ona toe faamanatu ai i le tatou aiga nei taeao. Kuikui. Amene. Ole ma faatoga i le Atua, e foai atu ai le Atua mea fou ia te oe. Amen. Ia o le tatou faasoa na ma le tatou mataupu na nei taeao. Tau ina ia agalelei le Atua i le tatou aiga, ia aemaise foi ia faafofogaaga foi i luga o le tatou polokalame, o uo ma e masani, aemaise foi o le tino o Keriso i so o se tafa o lenei lalolagi, ia manuteleina ma ia i ai le agalelei o le Atua i le tatou aiga. Manuia le faaiuga o lenei vaiaso, aemaise foi o fuafuaga uma i totonu o aiga, manuia fanau i totonu o aoga, siosiomeaina i tatou e ala i le mana o le toto o Keriso. Vaai, ia, vaai lou saogalemu. Amen. Alu ma ia e makaala. O le auga ma le polokalame lenei, o le autu foi o le polokalame nei, alu ma makaala. Aua e te makamoe. Amene. Haleluia. Aua e te makamoe, makaala, tapena, ma sauni i so o se taimi. Aua tatou te le iloa le taimi te ua tupu se faalavelave. Amene. Pe te ua soa ane oe se taavale. Amen. Haleluia. A ia e mataala ma e tatalo. Ia, tapena ma sauni i so o se taimi. E lelei lava le oo mai o faafitauli ma fatiatama, a la e lava saunia i tatou. Amene. Ia, agalelei le Atua i le tino Keriso i lenei taeao, manuteleina foi fuafuaga o lenei aso. Viia le Suafa o Iesu, faamanuia tele le tino Keriso, ona o Iesu. Amene. To God be the glory, forever and ever. Amen. God bless.